Esimene inimene jõudis meieni välismaalt, ma arvan, rohkem kui 5 aastat tagasi, aga intensiivsemalt oleme välismaalt värvanud, ma arvan, viimased 2 aastat. Ja ma arvan, see trend on järjest tõusev, et järjest enam saame tegeleda ka või kaaluda nii-öelda väliskandidaate. Et minu jaoks oli see tegelikult väga suur õnn, kuna see turg, kust vaadata üldse inimesi ja kandidaate, oli palju suurem kui ainult Eesti. Ma isiklikult olen kasutanud väga palju Work in Estonia lehte, mis on nagu põhiline töövahend. Lisaks sellele ka teleport.org, kus saab siis võrrelda juba konkreetseid elamustingimusi, et kui palju korter maksab näiteks Tallinnas võrreldes mõne teise riigiga. Me oleme siiani värvanud inimesi Gruusiast, Venemaalt, Ukrainast, Aserbaidžaanist, Lätist ja meie juures töötab ka inimesi, kes on juba Eestisse kolinud, enne kui nad nii-öelda meie juurde on jõudnud. Samamoodi Brasiiliast, Kolumbiast, Itaaliast. Aega kulub kindlasti rohkem. Õpid seda turgu tundma, et valmis oled panustada pisut rohkem kui tavalise värbamise puhul. Ma arvan, et välisvärbamise puhul see sisseelamine või sisseelamise toetamine ja ümberasumise toetamine nõuab nagu eriti tähelepanu. Pöörduma tegelikult ka teiste ettevõtete poole, kes on juba seda teinud, et saada nende käest sellist kogemuste tagasisidet. See on alati raske, kui sa tuled uue linna, uue riigi, kus sa ei tea mitte keegi ja ei oska kohalikku keelt. Applying for Helmets, it was very easy, because the interview was very friendly actually. And there were no complicated questions at all. Mulle meeldib, et see on väga digitaalselt arendanud riik ja mulle oli kaju meeldib, et siin on väga hea infrastruktuur linnas. Mõttes, et kõik on puhas, transport läheb sõiduplaani järgi ja nii edasi. Ja üldse on mugavam elada. The complicated thing about working here, there is no complicated thing about working here. Actually, I'm very happy working here.